Уӕрӕсейы реестры регионалон управленийы кусджытӕ бабӕрӕг кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ Иван ӕмӕ Марья Тимошкинты. 17-аздзыд Иванмӕ хӕстмӕ фӕсидтысты 1944 азы. Бахауд, уӕд рӕстӕджы Венгрийы цы 75-ӕм танкты батальон уыд, уырдӕм. Дзӕуджыхъӕуы Уӕлахизы фӕзы цы танк Т-34 ис, уыцы экипажы уыд механик-шофыр. Йӕ командыгӕнӕг та Советон Цӕдисы хъайтар Александр Нацаканов. Война застала меня в Омской области, в Сибири, город Тара. Оттуда в село Муромцево с города переехали. И там я уже работал. Вот, 14 лет я сел за руль автомобиля, а потом за трактор. И в 1944 году на фронт. Механик-водитель танка Т-34. Вот на Чулочной стоит это мой танк. Мой командир — Герой Советского Союза, Нацканов. Прошел все это, и Венгрию, и все это я видел. Сегодня, в день 81-й годовщины начала Великой Отечественной войны, мы в очередной раз посетили нашего уже, так скажем, подшефного ветерана, пришли справиться о его здоровье, узнать, как его дела. То есть мы каждый день должны вспоминать этих людей, кто ценой своих жизней подарил нам мирное небо. Его супруга Мария Федоровна, она тоже ветеран Великой Отечественной войны. Она также принимала участие в обороне города Владикавказа. Они с мамой, вот с ее слов, со слов Ивана Елисеевича, рыли противотанковые рвы.